Ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp hiam hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yet lĕ mơ̆ng mơi dŏ anih čưh tơlơi kơnap. Laih dơ̆ng, lu mta ƀôn sang Dêga ta lĕ dŏ čŏk hia. Yua kơ lŏn ala ta abih Yuan mă, kyâo pơtâo ta abih Yuan gŏ, laih lu mơnuih ră anai ană ƀôn sang Dêga ta ñit ñu anai lĕ gah anih Krông Pa dêh. Kơ tơlơi čư̆ čan ta thuê hĭ kơ lŏn Yuan. Anŭn anai kâo kiăng tơña kơ ih anŭn tơlơi thuê čư̆ anŭn lĕ anŭn hiư̆m pă ană ƀôn sang tŭ ư mơ̆ hă? Ñu thuê čư̆ lĕ anŭn mơ̆ ƀu mơ̆ thŭn anŭn pơdah. Hiư̆m pă ñu tŭ sĭ kơ ñu pô, tui ih thâo. Anai kâo ƀuh ƀơi lŏn ala tơpơngư kơ tih. Yuan ñu nao ngă mă čan ñu mơtam yơh. Tơmơ̆ thông qua ană Jrai ƀai, tơmơ̆ thông qua lĕ ƀing Gia Lang ta. Ñu nao lăm tam anai ngă lĕ, ñu dưm anai lăm rơ̆ng tŭ mơnăn. Ñu dưm lăm rơ̆ng anai ngă. Ƀôn sang ta nao hma ñu kiăng ƀu brơi nao. Ƀôn sang ta nao pơ čư̆ ƀu brơi nao. Laih anŭn tam ñu čŭk anai lăn tam yơh. Mơ̆ng kâo dŏ pơ dih ñu mơ̆ khĭn ngă ôh. Ka čŭk ôh lăn. Ka čŭk ôh. Ka ngă, ka ƀu nao pơ dih ôh. Tơ mơ̆ kâo đuaĭ laih anŭn anai ngă lĕ. Anai ñu nao čŭk thuê kơ arăng 50 năm. Laih anŭn lŏn pơtao anai thuê kơ Hoàng Thạch. Ƀing xã Ea Sai, Y Thanh anăk Malơi, ƀing anŏ, Y Thuôn, Y Thuôn anŏ Malơi anai anŏ. Thuôn Malơi. Y Thuôn ñu. Thuôn anai. Malơi ñu. Laih anŭn anăk Y Thanh. Ƀing Y Hùng hơi, ƀing anŏ Y Tư hơi, mơnăn. Kâo thâo abih yơh, Yuan kơ dŏ mơnăn ngă lŏn ala ta. Laih anŭn phă pơrai, yua tơ ƀôn sang ta. Laih anŭn anăk ƀôn sang ta đĭ tih ƀu klŏng lăn, ñu hơi ƀăm tam, ñu pơ črông sai, ñu jing tơlơi, ñu ƀing ñu hơi ƀu tổ chức. Anai ñu lĕ ayŏng adơi ta, plơi pla ta, ñu lĕ tổ chức tuyên truyền pơmơ̆. Yuan anai mơnơ̆ng pơrai, mơnơ̆ng sĭ, mơnơ̆ng hưp ham, Yuan. Ƀôn sang ta lĕ anŭn, ñu lĕ ta anŭn chống đối nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh ñu, ƀôn sang ta jing pơtơƀuh ƀôn sang ta. Ƀôn sang ta ƀuh anŭn. Yuan dưm pơ anŭn, Yuan lĕ chống nhà nước, tui hloi Yuan mơ̆. Chống ta mơ̆ ñu. Ñu lĕ chống tui mơ̆ ñu. Ñu tơƀuh Yuan pơrai ta tơlơi kơm. Lăn ngă hmam dê, lăn đĭ tih klŏng lăn ngă hmam dê đa pô čroh ih thu. Yuan hă yă mơ̆ pơdjai tơlơi kơm mơ̆, ih ngă hma Yuan mă krư̆ mă phak ih mơ̆. Ih lĕ đĭ tih dơ̆ng yơh mă phak lăn anai lăn anŭn lui signal lĕ lui hlŏp, lui hlŏp lĕ lăn, lĕ chạy tự động. Tam yơh, tui hloi ñu lĕ. Ñu či lĕ lĕ yơh. Anai kâo brơi krăp hrơi gơ̆p mông kâo lĕ Yuan ngă kơ Jrai ƀai ta kâo lĕ. Thua trăn anai sang trăn khác anŭn, mă kơ ih thua trăn anai sang trăn khác. Ñu ƀu ngă lĕ anai, ñu nao lĕ kơm. Ñu lĕ anŭn ngă lĕ bảo vệ rừng, brơi ƀôn sang ta mơ̆ či bảo vệ rừng. Kơ ƀôn sang ta nao, ta ƀôn sang ta. Pơ ta lĕ ngă hma lĕ ta anăk Jrai ƀai ta anŭn. Kơ tui mơ̆ Yuan dơ̆ng mơ̆. Pơ anăk Jrai ƀai ta čeh hma. Pơ arăng lĕ brơi nao bảo vệ rừng nao, ƀuh anăk Jrai ƀai ta nao brơi ƀă brơi mơ̆. Pơ ta nao ta ƀăm ta pơkơm ta čeh. Pơ ta ƀuh anai tih ta mơ̆ thâo lĕ. Brơi brơi mơ̆. Brơi anai wĭt tơ ngă lĕ, Yuan brơi lĕ tơpai hao pơ anŭn ta. Ƀu či sang kơm lah. Lĕ luh rai anai. Lĕ luh tih yơh. Pơ kâo, ayŏng adơi tơña biă, pơ kơ bruă hơnai čư̆ anŭn lĕ ñu thuê tŭm, ñu công ty kơ thuê thâo arăng. 50 năm anŭn công ty anŭn thâo jing xã Ea Sai ƀu thuê. Xã Ea Sai. Xã Ea Sai ƀu, ih ha ƀu nao pla, nao pla. Lĕ anŭn lăm trương mơ̆ bảo kê ƀing hơi. Ƀing lăm trương mơ̆ čŭk anai lăn ngă anai tih. Ƀing lăm trương mơ̆ bảo kê. Ƀing lăm trương lĕ ih Hoàng, ih Thinh, ih Dung, ih Ka, ih Ka anŭn Jrai. Jrai ñu. Jrai, ih Ka, ƀing ih Hanh anŭn. Ih Hanh ƀu črông anăn mơ̆ ñu. Ih Ka anŭn mơ̆ng Phú Thiện. Phú Thiện anŭn plơi, plơi anŭn plơi Črông, plơi. Plơi Črông, plơi Bai mơ̆n anŭn. Anŭn. Kơ ngŏ ƀu dơ̆ng lah plơi ƀing Mỹ Xu anŭn lah, Mỹ Xu anŭn, anŭn ƀing Mỹ Xu mơi anŭn, Mỹ Xu anŭn, anŭn, anŭn. Pơyong anŭn. Anŭn plơi anŭn. Kâo ƀu ƀĭt lĕ kâo nao yơh mơ̆n anŭn. Pran yơh. Ñu thuê anŭn, ñu mơ̆ thâo kua ƀôn sang ôh, đĭ čŏk čư̆ đăm tam. Ñu thuê lŏ, pah, ñu thuê čư̆ anŭn lĕ anŭn, ñu thuê ñu ngă pla kơyâo, hă, ƀu ñu thuê kiăng mă lŏ pơtâo. Ñu. Ƀôdah ñu čŏk rơ̆ng anŭn. Djăp mta lah yơh. Djăp yơh. Kơyâo ta pơprŏng kơ krin ñu mă abih mtam yơh. Laih anŭn čư̆ ta ñu čŏk, čŏk anŭn ñu ngă lĕ pla kơyâo. Thê laih anŭn ñu ngă. Thê laih anŭn ñu pơmĭn ñu čŏk mă anŭn pla pla ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng jing hlâo akŏ pĭn ƀôn sang ta mơ̆n. Pơ ñu dŏ. Hlâo akŏ kơ tŭ jơnŭč tran yơh abih ia črŏk nŏk yơh. Pơ ñu dŏ anŭn ngă lĕ, črŏk, ta hŭ yơh, ta hăn yơh. Anŭn yơh. Tơdah hrơi Yuan čang ngă anŭn ta ñu mơ̆n anai pơ ƀôn sang ta mơnơ̆ng pơ ñu. Ƀuh yơh, tơlơi anŭn ta kâo kơ ƀuh tơlơi kâo lĕ ia đa krăp tơlơi mơ̆ phat trực tiếp tơlơi djăp mơnơ̆ng ta. Pơ đơ ƀôn lan ta mơ̆n anai ngă lĕ. Ƀing ngă Yuan dăp tŭm abih ngă kơnŏ ñu lĕ, anai khĭn gah đĭ, anai khĭn lĕ. Pơ ƀôn sang čang lĕ anŭn lui ƀơi lĕ. Anŭn ñu lĕ. Ñu hơi jing ngă kông gah brơi kơ Yuan. Jing lĕ anŭn ƀôn sang ƀuh, ƀôn sang čang lĕ anŭn. Jing ƀu dưi ta pơ ñu gơ̆m gang ngă ƀu dưi sŏ. Pah pah dang čư̆ anŭn ñu hmâo mơ̆ hmâo Jrai đăm anŭn. Ƀu hmâo ta, hmâo Jrai ta ƀu yua anŭn ƀing lăm trương kơm lăm thu mă. Thu ƀing. Ƀu brơi Jrai ta ngă hma čah hma. Ñu mŭt tơdang ñu tam yơh. Đa anŭn mơ̆ng lâo tơ anŭn ƀing anŭn ñu hơi čư anŭn tram tơnap anŭn phao kơtuang. ƀu tŭ čơ. Ƀu pô Mi, Mi tŭ pran lah. Tŭ khŏ mơtam yơh, tŭ khŏ Mi tŭ. Khŏ Pơsô. Tŭ khŏ Pơsô anai tih. Tŭ tăk Mi lah čŏk ngă brih jrao anŭn jing čơ anŭn lah. Lĕ anŭn tăm thir kơ lĕ anŭn ñu ngă ƀu cánh đồng anai ƀu pơđŏh ê cánh đồng. Srăng tơpar Mi lah. Srăng tơpar Mi mơ̆ng anŭn truh ƀơi anŭn, ƀơi anai hŏ ƀơi anŭn truh kơ ñu anŭn. Ñu čŏk lăm biă tơm arăng thâo. Yua ƀing čar Mi, čar Prang ñu rơgơi, ñu dŏ mơnăn hlâo ñu, ñu ƀuh. Ñu thâo yơh. Tơm anŭn, anŭn, anŭn ñu ngă. Ih ƀuh yua tơnŏ. Pơ lĕ mơ̆ng ta čreo anŭn wĕ, srăng tơpar, ih ƀuh yua anŭn čŏk anŭn tơm ñu ngă cánh đồng anai ƀu ƀu ƀu. Tơm mơ̆ srăng tơpar. Tơnŏ. Anai kơ ƀuh, ƀuh, ƀuh. Mơ̆ rơ̆ng tĕ. Mơ̆ rơ̆ng anai, anai anŭn tĕ. Tơm mơ̆ tơm mơ̆ anŭn ta pơtô, ta pơtô tơm lĕ, ta pơtô anŭn. Cánh đồng anŭn, anŭn, srăng tơpar wă. Ƀuh Yuan ñu kơčŏk brơi Yuan ñu dŏ ƀu ƀu anŭn. Anai ƀuh dơ̆ng rai ƀu yơh, Yuan pơlăp pơgăm ƀu yơh. Anăk Jrai ta ƀuh ta pơgah sơ̆ đăt ƀăng anŭn kơ lĕ lĕ tih anŭn. Mŭt tơma ƀu Yuan yơh. Ƀing drŏng lơmô hơtuh dua hơtuh anŭn Yuan anai ngă anh em, anh em lĕ pui ƀu Yuan yơh. Gah yŭ tih. Đơm đŏk ñĕt ƀôn, ƀôn Blŏk, ƀôn Bông, ƀôn. Ñu yua lăng mơ̆ hai hŏ anŭn kơ lĕ. Lăng mơ̆ hai hŏ anŭn mơ̆ ƀăng dua hơtuh, ƀăng tơl hơtuh dih mơ̆. Biă. Ƀơi gah ƀôn Prăng, gah ƀôn Ê Đăk dih. Anai anŭn ƀuh rai ƀu Yuan anŭn čơkăn, Yuan năm plơi. Tlĕ mă dŏng đai. Tlĕ, tlĕ ƀu Yuan rai ƀu. Anăk Jrai ƀe ta anai ngă, anăk Dăm Dra anŭn sĭ ƀơi anai sĭ ƀơi dih. Plơi anai ngă Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước, lŏn ala ta ƀu ñu ngă. Anai či ngă, ñu ngă, ñu git gai, ñu git gai yơh. Ƀuh ta, anăk Jrai ƀe ta, anŭn ta mơ̆ thâo grăp, hrơi grăp mông, ƀôn sang ta ƀuh, ƀôn sang ta thâo. Đơ weh brơi ta mơ̆n wĭt, lĕ anŭn ta thâo pơñai anŭn dơ̆ng ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Lĕ anŭn ta thâo ƀuh hơdră Yuan pơhiăp. Anai ñu lĕ Yuan anŭn, Yuan đar, anŭn Yuan anŭn lĕ anŭn brơi ta ĕp ƀuh hơdră anŭn. Yơh, yơh. Kơ anŭn ta thâo brơi ñu ĕp sang pơtôi. Anŭn yơh. Brơi thâo đơ weh, brơi thâo pơmĭn. Lĕ ƀu thâo mơ̆n tơnăn lĕ. Ƀing ih rai tôč, ƀing ih čơrăm rai yơh. Ƀu yơh, tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo mơtă brơi kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Anŭn kâo ƀuh. Anŭn yơh kơ ƀôn sang. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang ayŏng adơi met wa, plơi pla ih ƀuh laih, tơlơi yơh gleh, ră ruai tơ ayŏng adơi kơmơi ta lu mơnuih ƀôn sang Dêga, ta lĕ tlut hlung kơ lŏn, kơ Yuan, lĕ lŏn ala abih kơ Yuan mă mơ̆n, ană dăm ană dra ta abih kơ Yuan plư mơ̆n. Nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai, đa hmâo ung mô̆ lĕ đa. Gir nao mă bruă lui rơkơi, đa lui mô̆ ih đa. Tui ta ƀuh ană ƀôn sang đa anai lĕ, đa bơnai lui rơkơi lu ih. Lĕ Yuan plư. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hmâo mĭt mông dơ̆ng mơ̆ mơdah đĭ brơi ih djă kơjăp. Brơi ih thâo pơmĭn wai lăng ană ƀiă, ană dăm, ană dra ih. Laih dơ̆ng brơi ih thâo krăn kơ ih pô lĕ ih jing. Bơni ƀôn sang.